Horlama birçok sebeple ortaya çıkabilir. Anatomik bozukluklar, burun ve ağız yapısındaki, çene kapanmasındaki çeşitli bozukluklar, aşırı kilo alma, akşam ağır yemek tüketme, alkol alımı, hava yollarındaki çeşitli seviyelerdeki sarkma, dokulardaki nefes alıp verme esnasında tıkanmalara ve rahatsız edici gürültülere sebep olabilir. Horlama tedavisinde birçok yöntem kullanılmakta. Bunlardan biri de lazerle horlama tedavisi. İşlem herhangi bir invaziv ya da ağrılı bir prosedür değildir. Yaklaşık olarak 30 ila 45 dakika süren bir işlem. İşlem esnasında hastanın yumuşak damak, bademcik ve çevre mukozal dokusunda lazerle bir ısı enerjisi vererek kolajen liflerinde kısalma, kalınlaşma ve bu bölgede dokularda sıkılaşma sağlamaktayız. Yaklaşık olarak 3-4 seans olarak önermekteyiz. Seans aralıkları 2-3 haftalık aralıklarla yapılmakta. Ağrısız bir işlem.